FM News. Lokal. Idol John, please come in. Baligi, tinaiwayat a cleanup drive ken coconut tree planting activity, particular iti Polo River. Iti iliti pabudbud kas paset ti 2025 Earth Month celebration. Indawluan na mismo daytoy ti lokal na gobyerno, babay na ti panasipag tinulong ti Philippine Marines, iti Barangay Balawi, local officials iti Barangay Pansyan, Municipal Environment and Natural Resources Office, membros sa ti Pasaleng Pansyan Adams Development Association wenno papasada, kaniti organized tenured migrant community ti Calvario Patapas Natural Park. Sang kamaysada ken na nagbibinuligan dati nagmula iti agaro 50 anyo 50 anyog ken nagdagop met ti 28 kilo tinagduma basura ti nakolektar. Masara ti pakaamo manamnama ama ituloy pay daytoy nga aktibidad iti paset na ti Barangay Pasaleng ken manamnama nga danto pay tinayon 50 anyog metlaeng at ti maimula. Maipalagip at ti Polo River ket na designaran kas water quality management area. Babae na ti DNR Administrative Order number 2021-23 kaniti Section 5 TRA 9275 sa Philippine Clean Water Act of 2004. Dito pa nakadesignar na kita suportara na ti DNR Administrative Order number 2005-10 kaniti DNR Memorandum Circular number 2009-15 kapoy ti kinaimportansya da kadagiti munisipalidad iti Adams, Bangi, Dumalneg ken Pagudpud. No sa dino ti Polo River System ket opisyalen a water management area ita akanito. Damag iti ilit ti Pagudpud kaduay ki 99.5 pas malawag alu John 15 tata RMN.